Boğaz ağrınızı sadece 5 dakikada giderin. Evet, sadece 5 dakikada ağrı geçecek. Boğazınız o kadar ağrıyorsa ki tükürüğünüzü bile yutamıyorsanız, bunu deneyin. Önce, çiğ bir domatesi doğrayın. Domates, iltihabı azaltan güçlü bir antioksidan olan likopen içerir. Sonra, 2 yemek kaşığı bal ekleyin. Bal tek başına iltihabı azaltmak ve dokuları onarmak için çok etkilidir. Hatta yanık tedavisinde bile kullanılır. Devam etmeden önce, emeğime destek olmak için lütfen teşekkür yazın. Ayrıca, karışımı güçlendirmek için yarım limon suyu ekleyin. Nasıl tüketilir? 4 parça domatesi bal ve limon suyuyla yiyin, boğazınız hemen rahatlayacak.